Dawqcawq puq ma. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Aqdir ghofdaef lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq iqbax-anr khawf ghaqler-awr, shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, naef sanqpaq-anr ghaqler-awr nae guv-eu jeq-anr ghaqler-euq mae. Teumirnae aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq guv-eu jeq-anr ghaqler nya mae de. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv boftaq-euq Maqtaeq deuvma 28-eu lafkhoer, guv-eu laer oeqpov aertaq-euq mae. Oeqpov aertaq-euq heu-aq, tsawrhaq smq tiv jawr nya nga laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Guv-eu lafkhoer daef-eu, guv khawf guv, laqkhaq khawf caer-eu, smq tiv tiqtiv-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae laqkhaq caer caer daef-eu. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 4 lafkhoer aer-eu, lmqbymr-anr lofpir-eu deuq aqyawf-anr guv-ir-awr, yawqdzuq gan gan-aer shir-euq tsawrhaq lof-aer pyeuf-ir-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, guv-eu lafkhoer daefluf-awr nae-euq, daef-eu khawf, shiqbuir lanma-anr jawr-eu lof-aer shir-euq tsawrhaq lof-aer daefluf-eu mae. Teumirnae Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr taqguv laer maqaer-a de. Guirzaq heudeuq mqtav ghaqkhaer-anr tsawqguv-ir-awr nae-euq aqyawfmaf shirtaw taeq-ir-euq mae. Deuvzaq 5 lafkhoer, khoerngae mqtav ghaqkhaer zaqmiq aqbur khoer nyiq ghaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae, taqguv. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq zaqmiq aqbur khoer nyiq ghaq-anr aernar, ardanq bae ghaq nga laer mae. Maqliv Maqgaqdaqlar laer kur-eu mae. Maqliv laer aernar, beugar peuq-eu laer aermawf-eu mae. Maqgaqdaqlar laer aernar, aqyawf-aq maqgaq-eu tsawrhaq maqngeur-a de. Aerkhawf, Maqgaqdaqlar laer kur-eu meuq-anr nae oe-euq nga. Gaqliq laer dawqpae jav-eu Maqgaqdaqlar ma nga. Nyiq ghaq tiq ghaq nga laer mar-iq, Maqliv nuighaq, heu-aq Yaqkov hawr-eu Yorhaq-euq aqma mae. Teumirnae, haeq heu nyiq ghaq aqyawfnyaf Yeqsur-anr arnavni gaq-eu nga laer aernar, Yeqsur bi tafsaef ngae, lafyaq-eu dawqpae jawr-awr nae, bafpanq ngae keuvni aqyawfnyaf jawr, lanqdawq jawr nan dzeur-awr nae-euq Yeqsur bafpanq taq gar hawle ngae khawf, uqshawq yawnav-aer aqyawfnyaf hawle-euq mae. Maqliv Maqgaqdaqlar heughaq mar ngar dzaeq, Yeqsur nae naef shif mawr taedov-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawmyaq za-euq mirnae, Yeqsur-anr gaqdui dui-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq pyeuf-eu mae. Nar, guv-eu garkawv aertaq-euq smq deuv tiq deuv aqgeu gar nga laer nar, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 8 lafkhoer aer-eu, khoerngae, aqyawfnyaf guv khawf guv, laqkhaq khawf caer duidui-eu laer aertaq-euq mae. Aqyawfnyaf-anr mqtav ghaqkhaer nae taqguv laer aernaeq nya laer, guv-eu arcuiv cuiv-awr laqkhaq caer-eu anrlar-euq mae. Teumirnae, hae, nawr aqgeu tiv jawrluf le, guv saef taq-awr jawrluf le laq? Maqngeur nar, guv khawf arcuiv anr-awr nae, aerkhawf laqkhaq caer-eu khawf anr le laq? Aqyawfnyaf garma-anr leluf ngae, Sanqpaq Yeqsur yamawr nae deuvzaq 10 lafkhoer aer-eu, khoerngae Yeqsur aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, taqguv. Haeq heudawq iqnan nawq-anr khawf aernaeq laf mae de. Iqnan taef-aer maqngeur, yawqnan navluf Miqyaer aqdui-anr taqguv taqguv laer aernaeq mawf-eu mae. Yaerbof lafkhoer yawmuiq paq-aer povtser-eu tsawrhaq aer-eu, taqguv laer aer-eu heudawq 365 pov bofanr taq nga laer aer-eu mae. Teumirnae, yawqnan navluf tiqnan khar cuiv-eu tiqpov taqguv laer Miqyaer aqdui-anr aernaeq laf luf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr nae shir-eu jeq-anr khawf ghaqler, iqbax-anr khawf ghaqler, naef sanqpaq-anr khawf ghaqler, guv-eu jeq-anr khawf ghaqler-eu mirnae, aqdui guv-eu jeq-eu zaqkhav maqpar ngeur ma. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mirnae, guv-eu jeq-anr ghaqler-awr, jan-eu jeq myaqlar-awr, laqkhaq caer-eu lafkhoer yawdaef daef-eu tsawrhaq pyeuflar-eu ma. Aqmyanluf laqkhaq caer caer daef-awq. Miqyaer-anr ghoe-awr laqkhaq caer caer daef-awq. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Aqdir ghofdaef lar-euq mae.